Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menyikapi kejadian penyiraman air cabai terhadap santri yang terjadi di salah satu pesantren yang dilakukan oleh istri pimpinan atau umi terhadap santri, lôn tuan ingin lôn beri masukan atau saran atau tanggapan. Yang pertama, mudah-mudahan mengenai dengan nyoe bisa terselesai dengan baik, baik secara kekeluargaan atau diproses sesuai hukum yang berdasarkan keadilan, artinya dengan penuh keadilan. Kemudian yang kedua, saran lôn kepada seluruh pesantren, kepada seluruh dayah, agar dapat melakukan hukum-hukum atau mengenakan hukum-hukum yang sesuai dengan syariat Islam. Artinya, bila pelaku kesalahan melanggar dengan syariat, maka lakukan sesuai dengan syariat. Bék sampai di luar batas atau di luar ketentuan hukum syariat. Insya Allah, meunyoe talakukan sesuai dengan syariat, walaupun bak dunia dicela, namun di sisi Allah akan leupah geutanyoe. Tetapi bila talakukan hana sesuai dengan syariat, maka di dunia akan meurumpok ganjaran, di dunia geutanyoe han leupah, di akhirat leubeh-leubeh lom. Dan juga peureulée lôn tuan sarankan kepada seluruh wali santri untuk sama-sama geutanyoe bekerja sama dengan pihak pesantren, pihak dayah, dalam rangka mensukseskan aneuk-aneuk geutanyoe menjadi aneuk yang saleh dan salihah. Artinya, oleh wali murid atau wali santri perlu selalu kerja sama. Nyang istilah kamoe bék brat mabidan ngon ureuëng sakét. Beusesuai, beuna kerja sama. Mabidan, kemudian ureuëng sakét dan aneuk yang akan dilahirkan nyoe beusaling kerja sama. Bék brat mabidan ngon ureuëng sakét. Sehingga meunyoe brat mabidan ngon ureuëng sakét, terjadilah hal-hal yang tidak diinginkan. Maka oleh karena nyan, peureulée kerja sama geutanyoe untuk menyukseskan aneuk-aneuk geutanyoe yang na di pesantren. Kemudian kepada netizen atau kepada masyarakat, bék taanggap bandum pesantren lagée nyan dan bék taumumkan atau tageneralisir. Taanggap bak bandum pesantren lagée nyan, bak bandum dayah lagée hana. Nyoe cuma oknum dari beribu umi, beribu guru, beribu teungku. Ya, cuma bila terjadi lagée nyoe, bék tasalahkan bandum teungku, bandum abu, bandum umi, bék. Ya, kalaupun yang salah tetap diproses, oknum yang salah tetap diproses, bukan arti menyalahkan semua. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.